2018 азы Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав сфидар кодта ӕхсӕнадон ӕххуысгӕнджыты системӕ. Уыдоны хӕс у нӕ республикӕйы цӕрджыты фарстатӕм сӕ хъус дарын ӕмӕ сӕ иуварс кӕныныл архайын. Ӕхсӕнадон ӕххуысгӕнджытӕ бабӕрӕг кӕнынц нӕ республикӕйы горӕттӕ ӕмӕ хъӕутӕ. Хӕрзӕрӕджы та уыдысты ӕфсӕддон городок Хольцманы. Зымӕджы мӕйты 47 скъолайы агъуыстыты бынтон хъарм нӕ уыд. Цӕмӕн афтӕ рауад, уый базонынмӕ ӕхсӕнадон ӕххуысгӕнджытимӕ арӕзт не сфӕлдыстадон къорд дӕр. На всех спаливаете! Вы не специалист, а Дзӕуджыхъӕуы 40 скъолайы сӕумӕрайсомӕй къамис йӕ куыст райдыдта. Ахуыргӕнӕндоны агъуыстытӕ се ппӕт иухуызӕн хъарм не сты. Когда на улице холодно, у нас, соответственно, тоже... Уынджы уазал куы вӕййы, уӕд нӕ агъуыстыты дӕр ӕнӕмӕнг уазал вӕййы. Змӕлгӕйӕ афтӕ бӕрӕг нӕу, фӕлӕ урочытӕ куы райдайынц, уӕд иннӕ кълӕстимӕ абаргӕйӕ ам зынгӕ уазалдӕр вӕййы. Нӕ батарейтӕй та иу хъарм кӕны, иннӕтӕ та уазал сты. Разамынддӕттӕг компани бӕлвырдӕй ницы зӕгъынц. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ скъоламӕ хъарм радтой. Фӕлӕ бӕстыхай кӕмдӕр хъармдӕр, кӕмдӕр уазалдӕр цӕмӕн у, уый сбӕрӕг кӕнын сӕ бӕрны нӕй. Разамынддӕттӕг компани ӕнӕ проект саразгӕйӕ скъолайы дыууӕ сӕрмагонд донцъирӕны сӕвӕрдта. Уый ӕвзӕрырдӕм фӕбӕрӕг ӕнӕхъӕн районы хъармгӕнӕн системӕйыл дӕр. Гидравликон фӕтк дӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕу. Уыцы хъуыддаг кӕй бӕрны у, мӕнмӕ гӕсгӕ, кӕд скъола ахуырады министрады бӕрны ис, уӕд ацы хъуыддаг дӕр уыдонмӕ хауы. Дыууын ӕвдӕм ӕфсӕддон городок сарӕзтой немыцӕгтӕ. Алцыдӕр дзы конд у немыцаг домӕнтӕм гӕсгӕ, ома хӕрзхъӕд. Хъармдӕттӕн системӕ дӕр немыцаг у ӕмӕ мах специалисттӕ йемӕ архайын нӕ зонынц. Городочы цӕрджытӕ цалдӕр мӕйы тыхсынц ацы хъуыддагӕй. Привлекли специалистов, как мы и просили. Проектмӕ гӕсгӕ куыд уыдис арӕзт системӕ, цавӕр уагхӕлдтытӕ дзы ис ӕмӕ системӕ сцалцӕг кӕнынӕн цы хъӕуы, уый сбӕрӕг кӕнынмӕ специалисттӕ ссардтой. Бузныг сын зӕгъӕм, нӕ курдиатмӕ нын се ргом кӕй раздӕхтой. Фарста лыггонд нӕма рцыд, фӕлӕ йыл архайынц. Къамисӕн разамынд дӕтты нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы ӕхсӕнадон ӕххуысгӕнджыты институт. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ фарста хӕстӕг рӕстӕг аиуварс кӕнынӕн ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ дӕр ис. Для этого была привлечена экспертная группа. Нӕ горӕты администрацийы ӕрӕмбырд кодтой экспертон къорд. Уыдон фарста иуварс кӕныныл архайынц, сараздзысты хъӕугӕ гӕххӕттытӕ, куыст баххӕст кӕндзысты ӕппӕт домӕнтӕм гӕсгӕ. Хъармгӕнӕн рӕстӕджы агъоммӕ фарста иуварсгонд цӕуыннӕ рцыд, уый та бӕрӕг нӕу. Скъолайы разамынды ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы хъуыддаджы тыххӕй нӕ республикӕйы ахуырады министрадӕн афойнадыл фехъусын кодтой. Пхалгаты Светлана, Хуасдзауты Алинӕ, Джиоты Николас, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.